Malam ini rumah gubuk di dalam komplek Lirboyo terlihat ramai. Para petarung yang berniat mengikuti pencakdor bersilaturahmi ke Gus Pidin. Cukup jelas bahwa mereka bukan warga dari Desa Badal. Namun inilah yang menjadikan pencakdor ditunggu-tunggu warga sebagai tontonan penuh adrenalin dan atraktif. Perhelatan pencakdor pun akan semakin tertata dan tertib bila ada promotor layaknya tinju profesional. Seperti sosok promotor yang membawa petarung dari luar daerah Kediri ini. Jadi untuk pencakdor untuk di Kediri itu memang waris nenek moyang kita yang kita lestarikan sampai sekarang. Para petarung dari luar Kediri pun datang. Karena memang dengan senang hati tertarik dan ingin memeriahkan tarung bebas ala pondok pesantren. Jadi pencakdor itu bahasanya itu bahasa persatuan semua bela diri yang ditampung dalam uji nyali, uji teknis bela diri yaitu di pencakdor. Ada beberapa bela diri di Kediri, di Blitar. Malam berhias lampu di sekitar panggung atau genjot, mengundang orang untuk datang melihat. Dan tentu ini bukan panggung hiburan musik. Karena panggung bertali bambu ini menegaskan fungsi dan kegunaannya. Ya, malam ini, event pencakdor diselenggarakan. Iringan musik inilah yang menjelaskan arti dari pencakdor. Terkenalnya atau penyebutannya itu pencakdor karena yang mengisi kan dari kulturnya religi pesantren-pesantren. Yang mengiringi itu sambil sholawatan pakai jidor itu. Berbarengan dengan tata gerak, memukul, menangkap itu. Kalau lambat ya intonasinya mukulnya itu lambat, disesuaikan dengan gaya membongkar. Alatnya itu ya lebih komplit ya. Kadang ada yang pakai elektronik, ada yang pakai drum band itu untuk dornya. Yang dulu ya beduk itu, karena ciri khasnya dipakai beduk baik besar atau kecil. Tak kurang ratusan bahkan ribuan penonton hadir memadati arena setiap kali pencakdor digelar. Jam 8 malam, waktu yang jadi patokan tiap dimulainya acara ini, akhirnya dibuka dengan seremonial. Warga yang menonton maupun yang ingin naik ke genjot menunjukkan antusiasme di masyarakat Kediri dan sekitarnya. Inilah tarung bebas atau pencakdor. Sesuai namanya, pertandingan silat ini benar-benar bebas, alias tidak ada aturan atau syarat yang menggunakan ilmu bela diri tertentu. Di situ untuk seorang promotor itu yang megang anak buah, tanding dan tidaknya anak buah atau layak tidaknya itu tergantung dari promotor. Nah, di pencakdor itu tidak seperti sudah dilawankan antara A dan B itu tidak. Jadi memang ini namanya seni bela diri dalam uji nyali. Itu satu naik, siapa yang berani itu kita naiki. Dan itu yang tahu, pemain itu yang main itu, yang tarung itu, promotor yang tahu. Para petarung bebas memilih lawan yang dikehendaki asalkan proses silaturahminya berupa uluran jabatan tangan direspon lawan. Pesilat bertubuh kecil pun dapat menantang pesilat bertubuh lebih besar selama memiliki nyali dan disetujui promotornya. Untuk menjaga keselamatan para peserta, setiap pertandingan dikawal 2 orang wasit yang memiliki keahlian pencak tinggi. Mereka akan melerai pertarungan jika kondisi pesilat tak memungkinkan untuk melanjutkan pertarungan. Wasit pun hanya memberikan 3 kesempatan bertarung pada sepasang petarung untuk sekali pertandingan. Prinsipnya tidak boleh menyerang ketika sudah jatuh atau itu juga bisa merasakan. Berarti sebagaimana pemihakan, tidak boleh, harus netral kan itu. Yang kedua punya terlihat keterampilannya untuk mengobati seperti itu.
Di akhir-akhir pencakdor, biasanya jawara-jawara unggulan baru keluar, sekaligus menjadi penutup acara. Sesuai prinsip di atas lawan, di bawah kawan, para petarung tidak boleh menyimpan dendam saat turun panggung. Usai berangkulan yang disaksikan ribuan penonton, masing-masing petarung menerima selembar kupon dari panitia. Inilah trofi sekaligus hadiah untuk mereka, usai melakoni duel panggung hingga berdarah-darah. Sistem tradisional ini sangat efektif untuk meredakan ketegangan antar pesilat. Usai beradu jotos, mereka duduk bersama menikmati makan malam sederhana di halaman Aula Muktamar. Saling berkenalan dan bertukar pengalaman seputar dunia persilatan dengan canda tawa. Religi itu dari semua rangkaian yang kita miliki, kita pelajari, kita kaji, itu baik pencak atau bukan pencak, pokoknya bela diri, itu mesti menanamkan penyandaran atas kehendak, kekuasaan, ketentuan Allah. Di bahasanya almarhum simpelnya itu tanamkan individualitas illa bi'idznillah bi'aunillah. Sebuah potret usaha melestarikan warisan tradisi yang berakar pondok pesantren dalam menandai zaman. Praktik dari lagu tarung yang berevolusi seiring zaman dengan tetap berprinsip mengedepankan silaturahmi untuk menjaga hubungan antar sesama umat manusia.